All right, kia ora everyone. Thank you for joining tonight. We are about to get started. Just a note, if you're watching online, uh, you need to go to the link on the page that will link you to the actual recordings and to the lyrics that we're going to be doing tonight. We're going to show the lyrics on here, but you won't hear the audio because we've got two different screens happening. Only so it doesn't do the delay thing. So, all right. So in saying that, ngā mihi nui kia tātou. Let's start with karakia. Kia hihiri tātou. E hua nei mātou tuku whakamoemiti ki a koe tēnei wā, tēnei tō pō hei whakanui hoki i ngā āhuatanga e tau nei ki a koe. Nō reira pā, tukua mai kia piri, tukua mai kia tata, kia eke mai mātou ki runga i tō pāhouna o tēnei o tō tātou nei whare kōrero o te pō nei. Ka tukuna tēnei whakamoemiti, tēnei whakawhetai ki a koe i runga i te Matua, te Tama me te Wairua Tapu. Ake ake. Āmene. Yeah, I'm putting my beanie back on. It's cold. All right, so our first waiata i te pō nei is Rerenga Wairua. Hang on, let me just take off that other part so you can see the see the full. Oh, there we go. That will help, won't it? So we're heading back to Ngāpuhi nui tonu, o Te Aupōuri, Te Rarawa, me kī. Um, and this is another anthem that they, well, that they sing up there, I would say. Is that right, Liddy? Yes. So we thought, oh, well, we might as well do the second part. We learned whakarongo last week, so we'll do te rerenga wairua. And then, you know, we have to bring it back home to the ūkaipō Te Arawa, so we've got to pikiao waiata in there as well tonight. So we're double treating ourselves tonight. We've got Ngāpuhi in the whare, and we also got Ngāti Pikiao in the whare. So, yep, we're on a roll tonight. So Te Rerenga Wairua, if anyone knows, if Te Rerenga Wairua is up on the far end of the North Island, and there's a few sayings that go, Te Rerenga Wairua is the, so Wairua is like the spirits, all right, and Rerenga is like flight, all right, so the flights of the spirit. So Te Rerenga Wairua, the flights of spirit. It also talks about the linkage between Tainui and Ngāpuhi. So Reitu was one of the puhi. So there were two sisters, Reitu and who was the other one? Hang on, let me see. Reitu and I can't remember who the other. Anyway, Reitu and this other lady, they married the brothers of the paramount chief from Ngāpuhi. And so this waiata was in recognition of the two whānau ancestors coming together. So there's the connection, the close connection between Ngāpuhi and Tainui in regards to Reitu and the other sister. So don't quote me because I'm not quite sure what the other sister's name is. But so that's the hononga. All right. And so let us have a whakarongo to this waiata, and we'll go from there. Let's turn this mama up. Te ringa wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ue one one rā, ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō te Aupōuri, nō te Aupōuri, ngā puhi nui tōu e. Taku ara, taku mana, taku ara, taku mana, he wahine whakaiti. Rei tū te wahine, rei tū te wahine, nō Tainui waka e. Nāna i mārena, nāna i mārena, ko ue one one e. Ka puta ka ora, ka puta ka ora, tata ngā uri e. Nō reira e te iwi, nō reira e te iwi, kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero, aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro, noho iho e koro, ko ue one one e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te hunga rawa rawa e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e. Yeah! That's a little bit faster than last week's pace, wasn't it, guys? All right, let's do it again. Is it playing? I think it is. There we go. Yep, it is an action song. We don't do actions here. Ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō te Aupōuri, nō te Aupōuri, ngā puhi nui tōu e. Taku ara, taku mana, taku ara, taku mana, he wahine whakaiti. Rei tū te wahine, rei tū te wahine, nō Tainui waka e. Nāna i mārena. Nāna i mārena ko ue one one e. Ka puta ka ora. Ka puta ka ora, ka tau ngā uri e. Nō reira e te iwi. Nō reira e te iwi kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero. Aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro. Noho iho e koro, ko ue one one e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e. Well, there we go, e te whānau. There we go. We'll start with the first one, eh? The first verse, I think you we. Well, the tune is basically all the same right through. There's a few parts where you go rush a few words, but you'll get it, I suppose. All right. Rerenga wairua toru, wha. Rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana ngā tai o te tokerau. All right, whanake, rerenga wairua toru, wha. Rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana ngā tai o te tokerau. And then this is where ue one one rā, all right? Ue one one rā. Papaki tū ana ngā tai o te tokerau. That's that tune to the... Ue une one rā, he tangata rangatira e. Okay, so got that one? Ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō te Aupōuri, nō te Aupōuri, nā puhi nui tonu e. So you can either go up or down on it if you want to blend it in. So it's right anyway. It's like how you would me do a medley of, not medley, what they call it? Harmonize. That's the word. Got you. Sorry, don't comment on this on this chat because I can't read it at the same time as teaching. All right. Rerenga wairua toru, wha. Rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ue one one rā, ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō Te Aupōuri, Nō Te Aupōuri, nā puhi nui tonu e. Ara taku ara taku mana, taku ara taku mana, he wahine whakaiti. Hei tū te wahine, rei tū te wahine, nō Tainui waka e. Te rerenga wairua toru, wha. Rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana, papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ue one one rā, ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō Te Aupōuri, nō Te Aupōuri, Ngā puhi nui tonu e. Ara taku ara taku mana. Taku ara taku mana. He wahine whakaiti. Reitu te wahine, reitu te wahine nō Tainui waka e. Nāna i mārena, nāna i mārena ko ue one one e. Ka puta ka ora, ka puta ka ora, tātou ngā uri e. Nō reira e te iwi, nō reira e te iwi, kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero, aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro, noho iho e koro, ko ue one one e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e. Ngā manaakitanga, ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e. Rerenga wairua, rerenga wairua, tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana. Ngā tai o te tokerau, ue one one rā, ue one one rā, he tangata rangatira, e, nō te Aupōuri, nō te Aupōuri, nā Puhinui tonu e, ara taku ara taku mana. He wahine whakaiti, Reitu te wahine, Reitu te wahine nō Tainui waka e. Nāna i mārina, nāna i mārina, ko ue one one e. Ka puta ka ora, ka puta ka ora, tātou ngā uri e. Ā, nō reira e te iwi. Nō reira e te iwi. Kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero. Aku tangi kōrero. O aku tangi tikanga e. Noho iho e koro. Noho iho. E kore ko ue one one e ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e hi aue hi. Well, you've got you've got it all at the hands of your devices now. Okay, we're gonna move on. We'll, we'll, we'll come back. we'll come back to it. Okay, let's go to our next waiata whānau. So our next waiata is Te Pā o Ngā Ariki. All right. So Te Pā o Ngā Ariki is one that was written here for our Ngāti Pikiao whānau. And yes, that's basically that's all basically I know about it. and uh, and I don't think it will give it justice if I um try to explain it. But it sounds fantastic anyway. Anyway, um, whakarongo mai. Oh, that's not the song. It's Te Pā o Ngā Ariki. Yes. Te pururu o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Kua ea ngā wawata, kua ea ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā riki. E rere, e rere, e rere, arataki wā. Ko pikia te tangata, anei e tu ake nei, Matawhaura. Roto iti te koanga mai. Ko pikia te tangata, anei e tu ake nei. Me hanga o kanohi ki a Ihowa, Kei reira te oranga mō tātou katoa. E rere, e rere ara takiwā, Ko pikia te tangata, anei e tu ake nei. Te maunga roto iti te kohanga mai, Ko rongo mai te tangata, anei e tu ake nei. Kei hea te rāwhiti e koro mā? Ko wai e ariki ōku mātua? Tōku whare whakairo. Tōku whare whakairo. Te tāhuhu o te whare o Hunuarangi. Yeah, see, easy as. Easy as. We got this. Te muru o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Kua ea ngā wawata, kua ea ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā ariki. E rere, e rere, e rere ara takiwā. Ko pikia te tangata, anei e tu ake nei. Whaura te maunga, roto iti te kohanga mai. Ko pikia te tangata, anei e tu ake nei. Me anga o kanohi ki a Ihowa, i reira ranganga mo tātou katoa. E rere, e rere, ara takiwa. Ko pikia te tangata, anei e tu ake nei, Matawhaura te maunga, roto iti te kohanga mai. Ko rongo mai te tangata, anei e tu ake nei. Kei hea te rāwhiti e koro mā? Ngā wāhi ariki ōku mātua, Tōku whare whakairo. Tōku whare whakairo. Te tāhuhu o te whare o Kawatapuarangi. Ooh. Ooh. So these are um so the two boys on is um James's um nephews. No. Mokos. His sisters on the Te Rangi side over at Roteti, not the Rangi side, the Te Rangi side. Yeah, something like that. Yeah, the nieces, nephews, they're all, hey, they're all the same. Yeah, those ones. Those ones. Cross the fence. Hey. Okay. Okay, we'll start with the first verse, eh? Te muru o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Te muru o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Kua ea ngā wawata, kua ea ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā ariki. Te muru o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Kua ea ngā wawata, kua ea ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā ariki. E rere, e rere, e rere ara takiwā. Ko Pikiao te tangata anei e tū ake nei. Te muru o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Kua ea ngā wawata, kua ea ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā ariki. E rere, e rere, e rere ara takiwā. Ko Pikiao te tangata, anei e tū ake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai. Ko Pikiao te tangata, Anei e tū ake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai. Ko Pikiao te tangata, anei e tū ake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai. Ko Pikiao te tangata, anei e tū ake nei. Me anga o kanohi ki a Ihowa, kei reira te oranga mō tātou katoa. Ki a Ihowa. Kei reira te oranga mō tātou katoa. Me anga o kanohi ki a Ihowa. Kei reira te oranga mō tātou katoa. E rere, e rere, e rere. Aratakiwā. Ko Pikiao te tangata, anei e tū ake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai. Ko Rongomai te tangata, anei e tū ake nei. Me anga o kanohi ki a Ihowa, kei reira te oranga mō tātou katoa. E rere, e rere, e rere ara takiwā. Ko Pikiao te tangata, anei e tū ake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai. Ko Rongomai te tangata, anei e tū ake nei. Kei hea te rāwhiti e koro mā? Yeah, that one just slows down a bit. okay. after that, after, yeah. Kei hea te rāwhiti e koro mā? Ngā wai, ngā wai ariki ōku mātua. Tōku whare whakairo. Yeah, let's go to the song. Te muru o te tini, te wenerau o te mano, Te huinga o te marea e hiri tahi nei. Koia ngā wawata, koia ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā riki. E rere, e rere ara takiwā, ko pikia te tangata. Amene tuake nei. Iti te kohanga mai, pa te mata anei e tuake. Nei. Me ko pikia Rānei e tuake nei matawhaura Roto i te Kohanga mai, ko rongo mai te tangata, anei e tu ake nei. Kei hea te rāwhiti e koro mā? Ngā wai ariki ōku mātua. Tōku whare whakairo. Ko hura te whakairo, te ngahuru, haere o Kawatapuarangi. Sorry about that. It goes automatically off when it's it's been sitting there on the same page for too long, which means that we need to go to a different. We'll go back to the first one, Rerenga Wairua, eh? Well, what's left, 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 left? What did you do? Oh. Okay, let's go to Te Rerenga Wairua. Push play. Is it playing? Rerenga Wairua tēnā whakarongo mā. Papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ue one one rā he tangata rangatira e. Nō te Apouri, nā Puhinui tonu e. Taku ara, taku mana. Taku ara, taku mana, he wahine takaiti. Reitu te wahine, te wahine nō Tainui waka e. Nāna i mārena. Nāna i mārena ko Ue one one e. Ka puta ka ora. Ka puta ka ora ngā uri e. Nō reira e te iwi. Nō reira e te iwi kua. Kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero. Aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro. Noho iho e koro, ko ue one one e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Te rerenga wairua tēnā whakarongo mai. Tū ana e o te tokerau. Kue one one rā. Kue one one rā, he tangata rangatira e. Nō te Aupōuri. Nō te Aupōuri, ngā mihi nui tonu e. Taku ara, taku mana. Taku ara, taku mana, he wahine whakaiti. Reitu te wahine, reitu te wahine nō Tainui waka e. Nāna i mārena. Nāna i mārena ko Rure one one e. Ka puta ka ora. Ka puta ka ora, ka ngā uri e. Nō reira e te iwi. Nō reira e te iwi, kua mutu ngā mihi. Aku tangi kōrero. Aku tangi kōrero, aku tangi tikanga e. Noho iho e koro. Noho iho e koro, kua une one ane e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Ngā manaakitanga. Ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. He over he. Okay. What was that one that we did last week? Sorry. Taiho, taiho, taiho. Yes, let's do this one, eh? We did this one last week, eh? Oh, we did it? Oh. Okay, here's a Tainui one then, whānau. Yeah, this one's a Tainui one. Yeah, okay, taku uma. E tuki nei, ka mamae, that one. It's, what's it called? Hang on, what's it called again? Yeah, okay, taku uma. He aha kei taku uma. He aha kei taku uma. Oh yeah, this one here it is. Sorry. Is it loud? He aha kei taku uma e tuki nei ki ka mama. He aroha pea ki te tau, ka momotu ki tawhiti e. Aue te aroha, aue te mana. E pēhi kino iho nei i ngā mōkai kiri e. E oho rangatahi, maranga mai, hapaingia tō iwi e. kia toa, kia manawanui. Ake ake kia kaha e, aue. Aue te aroha, aue te mama. E pēhi kino iho nei i ngā pōkai kiri e. Yeah, that's that one. Let's sing that one again. Oh. Uma e tuki nei ka mama. He aroha pea ki te tau, ka momotu ki tawhiti e. Aue te aroha, aue te mama. E pēhi kino iho nei i ngā mōkai kiri e. It goes up. Hāpai ngā tō iwi e. Kia kaha kia toa, kia manawanui. Ake ake kia kaha e. Aue te aroha, aue te mama. E pēhi kino iho nei i ngā pōkai kiri e. Okay, hang on, let's go from this part. We'll do the first part first. I've got to get the tune. Oh, that's it. That's right. Oh, it's going. How does the first part go? Hang on, sorry. He aha kei taku uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka mo whiti. Hang on, sorry. Uma e tuki nei te mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. Oh, that's it. He aha, toru, wha. He aha ka... Oh, shoot, me number 5. Oh, that's it. He aha kei taku uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. He aha... Oh, shoot. Oh, yeah, that's it. Uma e E tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. He aha kei taku uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau, he momotu ki tawhiti e. He aha kei taku uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. He aha kei taku uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. And it goes, Aue te aroha, aue te mamae. E pēhi kino iho nei i ngā mōkai kiri e. He aha kei taku uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. Aue, Aue te aroha, aue te mamae. E pēhi kino iho nei ngā mōkai kiri e. E oho rangatahi, maranga mai, hāpaingia tō iwi e. Kia kaha, kia toa, kia manawanui, ake, ake, kia kaha e. Aue, aue te aroha, aue te mamae, ahi aue, aue, E pēhi kino iho nei i ngā mōkai kiri e. E oho rangatahi, maranga mai, hāpaingia tō iwi e. Ārahi aue aue, Kia kaha, kia toa, kia manawanui, ake, ake, kia kaha e. Aue, aue te aroha, aue te mamae. E pēhi kino iho nei ngā mōkai kiri e. Hiaue, hey! Nice. All right, let's do that from the beginning, eh? Actually, we'll do it without them because I can't, I've got to remember what the first part goes. He aha kei taku Uma e tuki nei ka mamae. He aroha pea ki te tau ka momotu ki tawhiti e. Aue, aue te aroha. Aue te mamahi, aue, aue, he pēhi kino iho nei ngā mōkai kiri e. E oho rangatahi, maranga mai, hapaingia tō iwi e ārahi aue aue, kia kaha kia toa, kia manawanui ake ake kia kaha e aue. Aue te aroha, aue te mamae, arahi aue aue, e pēhi kino iho nei ngā mōkai kiri e. Nice. Which one do you want to finish off with tonight? Who? Re, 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 ngā, re, re, ngā, wairua. Sorry, I was going, re, re. Oh, this one here, we go. Um, taiho. Rerenga wairua, rerenga wairua. Here we go. Sorry. Tēnā whakarongo mai. Papaki tū ana ngā tai o te tokerau. Ue one one rā, he tangata rangatira e. Nō te Aupōuri, nā Puhinui tonu e. Taku ara, taku mana, he wahine whakaiti. Reitu te wahine nō Tainui waka e. Nāna i mare ko. Ka puta ka ora tāna uri e. Nō reira e te iti kua mutu ngā mihi. Aku tangi koro, aku tangi tikanga e. Ngā one e koro, e one e. Ngā manaakitanga o te hunga runga rawa e. Ngā manaakitanga o te runga runga rawa e. Oh, look, we've still got 5 minutes left. We'll finish on this other one, eh? Pair this one. And let's change the slide. Te muru. o te tini, te wenerau o te mano, te huinga o te marea, e hiri tahi nei. Koia ngā wawata, koia ngā tūmanako, e hoki ana mātou ki te pae o ngā ariki. E rere, e rere, e rere aratakiwa. Ko ia te tangata anei e tū ake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai. Ko Pikia te tangata anei e tū ake nei. Me ana o kanohi ki a Ihowa, kei reira te oranga mō tātou katoa. E rere, e rere, e rere aratakiwa, ko Pikia te tangata anei e Whake nei, Matawhaura te maunga, Rotoiti te kohanga mai, Ko Rongomai te tangata, Anei e tu ake nei. Kei hea te rāwhiti e koro mā? Ngā wāhi ariki ōku mātua, Tōku whare whakairo, Tōku whare whakairo, Te tāhuhu o te whare o Kawatapuarangi. Nice. Ngā mihi nui kia tata katoa. Thank you very much for... Oops, hang on, let me... E tamanako marie. Stop, stop, stop. Right. O te rā tēnā tātou ngā mihi o te pō. Oh, we're getting used to these three songs a night. Should really just stick with That's only because I wrote up some few new ones up there. So we're going to be, it's called catch up. We've missed two. Now we're up to date, I think. But yeah, ngā mihi. If you need any of the other words, they're still on the Google Drive. And the link to the waiata are actually on the Google Drive as well. Next, oh yeah, enjoy Matariki this Friday, whatever you're doing. There's a whole heap of series of events that are happening throughout Aotearoa, and then you have a day, you have a day off on Friday if you're not essential worker that has to go to work. But ka aroha kia koe. But in saying that, have a great rest of the week, whānau, and yeah, keep well, keep safe. Kia tau te rangimārie. Kia tau, kia tātou katoa. Te atawhai o tō tātou nei Ariki a Ihu Karaiti, me te aroha o te Atua me te whiwhinga tahitanga ki te Wairua Tapu, āke ake. Āmine. Pōmarie. Pōmarie, pōmarie.